Pamene pangotsala miyezi itatu kuti dziko la Malawi likasankhe atsogoleri osiyanasiyana pa chisankho cha 2025, akombe Jonathan Phiri akufuna kuwachenjeza Malawi kuwauza kuti wina wake Malawi asakuphunzitseni kuti akudyereni masuku pamutu nkhani yake yokhudzana ndi Smartmatic, kuti mbuyomu anthu ambiri akhala mayima kumene kuti ayi ine ndinomenyera maufulu kumapangitsa mademo, koma pamapeto pake amene akupindula kumalemera amakhala ndi anthu omweomwewo Amalawi osauka nkumavutikirabe. Ndakuti ndo uno palibe zonamizana, palibe zomadyerana masuku pamutu nkhani ya Smartmatic kapena kuti nkhani ya zisankho. Ngati zisankho zizenda bwino okha Malawi adzatuluka pa msewu ndikukapanga mademo. Kupangako ndikulankhula kwa Jonathan Phiri pompata panyasa voice box, ndipo musanachoke timandikupemphani kuti ayi akamaliza kuona Jonathan Phiri mutuze maganizo anu pa nkhani imeneyi pompano panyasa voice box. Tikulandireni okondedwa abale ndi alongo konse kumene muli madzulo a tsiku la lero la chiwiri pa 3 June 2025 pamene nthawi yanga kuti 11 minutes past 8 chigawo chimene chakumadzulo muli ndi ine comrade Jonathan Phiri madzulo a tsiku la lero. Madzulo a tsiku la lero ndikufuna kwambiri ineyo ndiyankhule ndi inu abale anga okondedwa dziko linolo la Malawi. Ineyo ndikufuna ndiyankhule kuti monga aliyense akudziwa kuti chisankho chiliposachedwa pompa, tatsala ndithu ndi masiku ochepa kwambiri kuti tipite tikaponye voti yathu tikasankhe mtsogoleri wa dziko aphungu komanso makhazala. Ndiye ndimanena kuti nthawi imene yatsala iyi tiyeni ifeyo Amalawi tigwiritse ntchito mwayi wathu umene tili nawo ukasankha mtsogoleri amene tikumfuna kumtima kwathu. Panopo nthawi imene yatsalayi tisalole kunamizidwa ndi munthu wina aliyense kunena kuti mene zilili pano basi tiyeni tikufuna kuti tichite mademo zionetsero. Kwa anthu amene akuti akufuna kupanga zionetsero ndi anthu amene akhala akulengezetsa mwina zionetsero, kulengezetsa mademo dziko linolo kuyambira mu 2020 muja kulengezetsa mademo, koma mademo pamapeto pake nkumakhala kuti opindulira iwowo ndi mabanja awo, ana awo ndi azikazi awo, nkumakhala kuti mademo aja apindulira iwowo anyuwo ake, kumagula malo, kumamanga manyumba, ena kumagula zokwera kumene. Zonsezo kudyera pamutu pa inuyo ndi ine anthu osauka amene timakhala m'midzi. Mwaona? Ndiye ndimanena kuti nthawi iyi imene yatsalayi tiyeni zonsezo tizitaye, kalengeza za mtundu wanji ndi zopanda ntchito sazigwiritse ntchito, chifukwa ngati zalephereka kupanga nthawi yonseyi panopo musaganize ngati kunena kuti angapange zinthu zonena kuti zingakhale zotipindulira ifeyo. Tisayiwale kunena kuti azinzathuwa amabwera nthawi imene akuona kuti mthumba mwawo mwauma, alibe ndalama, basi tingapange bwanji tiliopseze boma limene likulamula pano kuti ndiophweka kupereka ndalama. Ndiye tiliopseze kumbali ya zionetsero, tiliopseze kumbali ya zina zosiyanasiyana, cholinga titulutse ndalama litipatse. Koma amakhala alibe cholinga chenicheni. Zimene ndikukamba pano ndikukamba zimene ndikuzidziwa. Ndikukamba ine ndi comrade Jonathan Phiri amene ndakhala ndikuchita nawo zionetsero m'dziko munomo, amene ndagwira ntchito ndi anthu omenyera ufulu, anthu osiyanasiyana. Ndiye chimene ndikukamba ine panochi ndikukamba chinthu chimene ndikuchidziwa, osati ndikukamba zinthu za propaganda, osati ndikukamba zinthu za zongukamba iya, koma ndikukamba zinthu zimene ndikuzidziwa komanso zimene ndili nazo maumboni. Ndipo nditha kukuza na Malawi kunena kuti comrade wakuti womenyera ufulu wakuti anapanga anatenga programu yakuti yosonyeza kuyimira inu Amalawi, pamapeto pakepo panapeza kuti wapindula ndi iyeyo ndi banja lake ndikumadya kunyumba kwake, koma Amalawi simunapindule kena kalikonse. Ndipo sanakuuze nena kuti nkhani iji yathera apa, inathera m'mazira chifukwa chokuti iye anapindula, anapatsidwa ndalama kuchokera ku boma.
nditha kukuwuzaninso kuti anapanga zakuti nthawi yakuti zonsezo ndikudziwa ineyo. So sindikukamba pano nkhani za propaganda kapena zongoganiza, koma ndikukamba nkhani zimene ndikuzidziwa. Ndiye ndikunena kuti nthawi yodalira anthu kunena kuti akuti atimenyera ufulu, akuti angana akuti atimenyera ufulu kuti ife tikhale pa ufulu, mavuto tikuwaona kuti tikhale pa mtendere. Amalawi palibe munthu amene abwere kutimenyera ufulu, zakanika kuchoka mu 2020 nthawi imene atangoyena umene chakwera pano kufikizana pano. Miyezi itatu yatsala ndiye kwina akatimenyera ufulu pa nkhani inake. Izo nzabodza sizingatheke. Koma nkhati voti yanu mutakhala kuti mwadzayiponya voti yanuyo, ndikuona kuti amene mwamusankha inu Amalawi sa amene inuyo mwamusankha. Ndikukhulupirira Amalawi ndimadziwa, inuyo Amalawi ndimakudziwani, mudzabwera nokhanso pa nsewu. Osakhalanso zija zonena kuti pafunika kunena kuti apite kwa DC, ayi pafunika kunena kuti mupange zakuti ndikudziwa ine Malawi. Ndikudziwa ine nthawi imene amapanga ndithu referendum m'dziko munomo, ndikudziwa Malawi kuti Malawi amapanga chani. Ndikudziwa ine nthawi imene mafuta anafika povuta, nthawi imene kumapeto kwa ulamuliro atalamulira zaka 8 bingu, kuti Amalawi anavuta bwanji. Zosalilira kunena kuti tichite kuwauza anthu kumalengezesa marediyo kuti tiyeni kumademo. Anthu okha zikangofika ndithu powakwana amachita action dziko lino la Malawi. Ndipo ndikufuna ndikuwuzani kuti mademo amene akukanika panowa pakaponyedwa voti, ndikukhala kuti votiyo sinayende bwino, ndikutsimikizirani kunena kuti Amalawi okha osati munthu muzangochitika zinthu m'dziko muno, muzangochitika mademo dziko opanda otsogolera, kumotsogolera nkukhala kuti nda Amalawi aliyense nkukhala mtsogoleri. Ndimafuna kunena kuti tiyeni Amalawi tilimbeni mtima, aliyense akhale mtsogoleri. Tisadalire zomadalira kuti akutiwo ndi atsogoleri athu atimenyera ufulu. Kufikizana mpaka chaka chino cha nambala 5 agula malo, amanga manyumba, kudzera zonsezo mu ndalama za inu Amalawi. Akatenga ndithu nkhani yabwino yoti tikupindula na Malawi, dziko muno katundu wadula, tikutanaza simakafika kwa atule pa sudindo, tiyeni imezi makuti mapero pake mapezeka kunena kuti zatafuatata apindula ndiwo inu kusiyani malere. Kusowaso mukamfunsa mumpezera kuti zimene amayankha za ndale zonena kuti ine simungazindikire kuti akupindani iyeyo walandira ndalama. Ndiye Amalawi za mademo tiyeni ndithu tizisiye, zilibe ntchito. Mademo alibe ntchito, salipindulira, akanika kuchokera mu 2020 mpaka kufikizana panopo. Muganiza kuti miyezi itatu yatsala tipite kuchisankhochi mademo ndi atipindulire ifeyo? Hayi, mademo amene tingaonetse ife Amalawi ndi voti yathu imene tili nayo. Imeneyo ndiye mademo eni amene tingaonetse voti yathu imene tili nayo. Ndiye mademo oto amene oyenerera. Amenewo ndiye mademo oyenerera. Ikakhala nkhani ya systematic machine, tibweranso pano ndi VN tikuwuzani kuti Amalawi kuti systematic machine imene yadzakwanitsa kubera kapena sazakwanitsa kubera kapena zikhala bwanji za systematic machine. So tibweranso pano ife tikuwuzani ena asapezere mwayi pa systematic machine kuti agule galimoto kapena agule njinga za moto kapena ayamange manyumba chifukwa cha systematic machine. Ayi, ena anagula kaya ena njinga za moto, ena kumangisa manyumba awo chani malipirana ku sukulu chifukwa cha zina ndi zina machini ena, koma systematic machine iwa ayi ndithu. Timafuna tikuwuzeni Amalawi kuti palibe amene angadyere, ndipo ifeyo tili pano tionetsetsa ndithu kuti nkhani iliyonse imene ikubwera yofuna kunena kuti Amalawi adyeredwe masuku pamutu chifukwa chokhudzana ndi systematic machine, imene ndiye sigwira. Ine ndili pano Comrade Jonathan Phiri, aliyense amene angabwere apa ndi mapulani yake ofuna kuti azidyera pamutu pa anthu
ife tizimwika poyera kuti uyu anapanga zakuti nthawi yakuti wapanga zakuti sizinapindulira mapeto akanaa ndi andrama anadya ekha. Zimenezo zotipanga ife panopo. So ife sitikulola zopusa zina zizonse kuti zichitike mdziko muno. Mademo amene tili nawo ifeyo ndi pa 16 September basi. Sitikufunanso mademo ena aliwonse. Pa 16 September mpamene amalawi tonse tiye tichite ndi mademo athu. Mademo amene akhale ndithu ndi mphamvu yosintha ulamuliro ndi utsogoleri. Ngati voti yathu sidzagwira bwino ntchito, pamenepo mpamene amalawi mungadzakhale ndi liwu ndi ludzu lonena kuti mudzapange zimene mungakwanitse ngati nunzika amene munasankha koma voti yanu mwina sinagwire bwino ntchito. Saso wina wake asabwere asakupusitseni. Ayi. Asabwere wina wake ndikukupusitsani. Ayi. Asakupusitseni munthu. Ziko mungambire mkhale ndi usiku wabwino, usiku wopambana. Ambuye akudalitseni. Tili pano tikhala ndithu tikupatsani zina zonse zonena kuti amalawi tiyendere limodzi mpaka kufikizana pa 16 September pano. Palibe kupusitsana adya kuchokera mu 2020 muja chifukwa cha umphawi, chifukwa cha kuzunzika amalawi kumene kuti tinali nako. Ena ake chifukwa chodziwa kuchenjera kuphunzira kuchenjera apezeka ife anthu osaphunzira zitsiru anthu akumamidzi ife tadyeredwa masuku pamutu. Chifukwa cha mavuto amene takhala tikukumana nawo, chifukwa cha boma amene likulamulira padakali pano, basi nkumapezeka zija zonena kuti munthu mmodzi yekha amene anazilemba yekha amene ntchito linomenyera ufulu ndikumadya ndalama kutigulitsa ife tonse amalawi kuti akwaniritse zosowa zake ku nyumba kwake, akazi ake ndi ana ake. Zikomo kwambiri.